takumananso tu pano pa kanema wa GPS. Mudziwa kale kuti zikatere zikafika pamenepa nkhani yake makhala ya Bible Talk Show. Ni nthawi imene ndithu mitima yathu imatembenukira ku mawu a Mulungu chifukwa moyo wauzimu sapanga popanda mawu. Nde Bible Talk Show imatisendeleza chifupi ku mawu a Mulungu kuti tisapange moyo wauzimu ongolingalira m'maganizo kapena kupanga moyo wauzimu ongokumva kuti ena ake amatero. Mulungu wapereka choonadi chimenechi ndi Bible. Nde mutsiku la leroli pali china chake chimene anthu ambiri timaona ngati kuti ndi choonadi koma chisali choonadi. Nde kudzeranso program imeneyi leloli tikhala tikuona nkhani yokhudzana za malamulo. Malamulo apa pakufunika ndithu chidwi, pakufunika kuti tizukutepo, pakufunika ndithu kuti tiunikepo. So leloli program imeneyi ya Bible Talk Show ndili ndi mzanga monga tichitira muja Tom momunyadira timati Khemenge. Tom Khemenge. Ya Kamanga. Komano nanga si ndi ameneyo timatha mutchula so osati ya kunchula ande Khemenge. Chabwino. Uli bwanji bale? Ine ndili bwino kwambiri abusa. Yeah. Ndiyamikirenso kwambiri kuti limodzi kaini muli bwanji? Ine panopo ndili bwelibwe. Eti? Mwala. Tiyamikire. Ndabwera pano. Mwadza. Ndafika kudzakhala. Mwadza niyo. Sure. Ndiyamikire kuti tiliso pano mtsiku la lero. Zikomo kwambiri. Kwambiriso ndithu tiyamikire ndithu kumene kumakina Romeo Khazika amenenso ndithu akuonetsetsa kuti zonse zikhale zikuyamba bwino monga amene zambiri chonchi ndikuthaso kuona pa kamera amenepo msungwana ameneyo Mese Viola Muhango amenenso akuonetsetsa kuti zonse zikhale zikuyamba bwino. Osayiwala nonse amenenso ndithu mukutitsatira ngakhale pa ma online platforms tikudziwa kuti mukutioneranso pamenepo GPS Your Family TV Facebook page ngakhalenso ena ndithu mukutitsatira kudzera pa GPS Malawi YouTube channel. Ngati ndithu simunachite follow ndithu ma page amene chonde tipange follow for nthawi zinanso ndithu nthawi zambiri nene choncho timakhalanso ndithu tili live ma platforms amene enanso nkuthe kuti muna ndithu simukudziwa kuti Abusa Fred Nkwazi nawonso muna ndina friend Abusa Fred Nkwazi kama you can just search Pastor Fred Nkwazi. You can also follow him program ine nditi makhala live Facebook page pawo. Nde pomosataya nthawi tifuna tiyambe ndithu program ineyi pa kukhalanso ndi nthawi yowonera nyimbo ya matamando kuchokera Good News Lotus Choir. Tiyeni tidalitsikire limodzi pamene tangoyamba program yathu tsiku la lero. Moved by the sound of his voice, seas that are shaken and stirred can be calmed and broken for my regard. And through it all, my eyes are on you. And through it all, it is well. And through it all, my eyes are on you. And it is well with me.
Good news Lotus Choir maimbidwe ndithu abwinonso kutisangalatsa mpulogalamu ya Bible Talk Show pano ndithu pakani mawu ndithu suinanso yayi tikukamba kanema amene wa GBS and pa nthawi ino ndimafuna kuti ndikudziwitseni kuti yayi tatengani ndithu pamene mukhoza ndithu kumasungira mavesi ndi pepala kandi kope ngakhalenso cholembera kuti yayi tizitha ndithu kusunga mavesi bwinobwino komanso kumalemba mfundo zina zomwe zizikhalanso ndithu yayi zikuyankhulidwa pa nthawi imene mulungu akhalenso akutiyankhula kudzera mawu ake. Ndi pa nthawi ino ndimafuna ndithu ndiyapatsire abusa Fred Nkwazi kuti atipatsire ndithu uthenga wa tsiku lalero komanso chotidziwe kuti pakutha pa uthenga umenewo tizabwerenso pamene tizatsegule malayini athu nkutheka kuti mukazakhala ndi funso komanso mukhoza kukhala ndithu ndi ndemanga kaya ndi umboni inuyo ndithu tizakupatsani mwayi otero kuti muzayimbe ndithu 24 kapena kutumiza ndithu uthenga wanu kuti tizawerenge mu program imeneyi. Ndi pa nthawi ino tiyeni tiimvetsere mawu a Mulungu mtsiku lalero. Zikomo kwambiri Tom Kamanga komanso nonse amene muli pamenepo mu program ene ya Bible Talk Show. Ndisana pange kena kali konse timafuna kuti tiwerenge kaye mawu a Mulungu amene akuchokera pa buku la Yohane chapter 8 verse yake ya 1 mpaka 11. Yohane chapter 8 verse 1 mpaka 11. Pamene pato pali nkhani imene ndithu ndiyovuta kwambiri, nkhani imene wina aliyense amaona basi akukaphedwa kumano nkhani imene jatafika manja mwa Yesu Khristu mzimayi amene ndithu sadaphedwe. Nde pa verse 1 akunena kuti koma Yesu anamuka ku phiri la Azitona koma mamawa anadzanso ku kachisi ndipo anthu onse anadza kwa iye ndipo mmene anakhala pansi anawaphunzitsa. 3 Koma alembi ndi Afarisi anabwera naye kwa iye mkazi wogwidwa mchigololo ndipo pamene anamuyimika iye pakati ananena kwa iye, mphunzitsi, mkazi uyu wagwidwa ali nkuchita chigololo. Koma mchilamulo Mose anatilamulira tiwaponye miyala wotere, chifukwa chake inu munena chiyani za iye? Koma ichi ananena kuti amuyese iye kuti akhale nacho chomuneneza iye. Koma Yesu amene anawera pansi analemba pansi ndi chala chake. 7 Koma pamene anakhalakhala ali nkumfunsabe iye anaweramuka nati kwa iwo, amene mwa inu ali wopanda tchimo ayambe kumponya mwala. 8 Ndipo mmene adaweramanso analemba ndi chala chake pansi. 9 Koma iwo mmene adatulukamo amodziamodzi kuyambira akulu kufikira otsiriza, ndipo Yesu anatsala yekha ndi mkazi ali nkuyima pakati. Koma Yesu pamene adaweramuka anati kwa iye, mkazi iwe ali kuti ajawa, palibe munthu anakutsutsa kodi? 11 Koma iye anati, palibe Ambuye. Ndipo Yesu anati inenso sindikutsutsa iwe, pita kuyambira tsopano usachimwenso. Pa Yohane chapter 8 pali nkhani imene ndithu wina aliyense amayembekezera kuti mzimayi amene adagwidwa muchigololo tsiku lake la imfa lidamkwanira, ndipo wina aliyense amayembekezera kuti mzimayi amene yuyu nalelo basi kwake kwatha, akukaphedwa imfa yochita kugendedwa ndi miyala. Ngakhalenso anthu amene adamugwira mzimayiyo nthawi imene abachita chigololo, iwo ndithu amayembekezeranso kuti lero basi mzimayi ameneyo zivute zitani tikukamupha.
moti mmene amamutenga mzimayiyu kumapita naye kwa Yesu Khristu, anali otsimikizika kuti olo Yesuyo sakadakwanitsa kuti ampulumutse mzimayiyo ku mulandu wachigololo. Nde anapita naye mzimayi ameneyi kwa Yesu Khristu mwathamo, molimba mtima kuti olo Yesu palibe chimene angapange kuti lamulo la Mose lisagwire ntchito pa mzimayi ameneyoyo adachita chigololo. Koma anayiwala kuti Yesu Khristu ali ndi nzeru zozama. Yesu Khristu iyeyo moyo wa uzimu ndikatakwe, iyeyo amadziwa mawu kuposera mmene munthu amadziwira. Nde anafika ndithu mwamwano, anafika ndithu mwamtudzu, anafika ndithu mokula mtima, ati kubwera kudzamuyesa Yesu Khristu. Nkumati Ambuye, mzimayi uyu wagwidwa akuchita chigololo. Ndiyeno molingana ndi malamulo a Mose amene yuyu akuyenera kuti agendedwe miyala. Nde inu mukuti bwanji za iye? Alembi ndi Afarisi ankayembekezera kuti Yesu Khristu ayankha zinthu ziwiri: mugendeni miyala kapena musamugende. Ndi adachalira kuti Yesu Khristu akangoyankha kuti mugendeni, nde kuti alembi ndi Afarisi aziti inu mesa munkati ndinu mpulumutsi, munabwera kudzapulumutsa anthu amene agwa mu tchimo, kuti ino mphotho ya tchimo isabwere pa iwo. Amayembekezera kuti Yesu ayankha motero. Ndi Yesu akangoyankha kuti mugendeni, ndi kuti Yesu akanamuchititsa manyazi kuti Ambuye Yesu iniyo mpulumutsi, nchifukwa chani mzimayi wachigololo akufa iniyo muli pomwepo. Komanso mbali inayi amayembekezera kuti Yesu akangoyankha kuti musamugende miyala, akanati inu malamulo a Mose akunenetsa kuti wina aliyense amene wagwidwa akupanga chigololo aphedwe, agendedwe ndithu. Ndiye iwowo atalingalira mokuya anaweruza kuti apapa Yesu Khristu akasowa choyankha. Anaweruza kuti apapa Yesu Khristu tamutha. Koma dziwani kuti ifeyo ngati anthu pamene tikuganiza zinthu ziwiri, Mulungu amakhala kuti akulingalira zinthu mamiliyoni. Pamene ifeyo tikuti tafika pothera, pamene tsono Mulungu amayamba. Ndiyeno tisayerekeze kapena kuti tisafananize chiweruzo chathu nkumatiso Mulunguso akuweruza moteromo. Chiweruzo cha ifeyo ndi cha Mulungu ndi chosiyana. Si malevo, tili kutali kwambiri. Ndi alembi ndi Afarisi iwo molingana ndi umunthu wawo ndi kaganizidwe kawo amaona ngati kuti palibenso njira imene Yesu Khristu akanakhala nayo yoti akhoza kumpulumutsira mzimayi wachigololo. Oti mmene iwowo amapita pamaso pa Yesu Khristu mosakayika amaona kuti apapa ndiye palibenso njira ina olo Yesu sangampulumutse mzimayiyo. Sikuti pamene ifeyo basi tasowa njira ndekuti Yesuso alibe njira. Yesu Khristu ndiwo zama kwambiri.
nde nzeru zathuzi sizingaweruze Yesu Khristu. Alembi ndi Afarisi amaona ngati kuti basi Yesu akasowa choyankha, komano iwo atakumana ndi Yesu Khristu akuti adakasowa chonena, ndipo adatulukamo amodzi kuyambira wamkulu kufikira wang'ono. Chodabwitsa chonena kuti Yesu atafunsidwa funso kuti molingana ndi malamulo a Mose wina aliyense wopezeka akuchita chigololo akuyenera kuti agendedwe miyala, nde inu mukutipo bwanji? Yesu chimene adapanga akuti adayamba kulemba pansi. Ndi akuti ali mkati molemba pansipo akuti alembi ndi Afarisi amayembekezerabe yankho kuti tatiuzeni. Kutanthauza kuti alembi ndi Afarisi amaona ngati kuti Yesu analibe yankho, nde amamuwuza kuti atiyankheni, tanenani tunanga mukuti bwanji mesa inuyo mati ndi mpulumutsi, tanenani mzimayi uyu wagwidwa ndithu akupanga chigololo, malamulo a Mose akunena kuti amene yuyu agendedwe miyala, ndeti tani? Iwo ndithu anabwera kuti amukole ndale Yesu, koma dziwani kuti Yesu ndi mwamuna wa mtanda. Yesu Khristu iyeyo ndiokuya ndiozama kwambiri. Ifeyo ngati ana anthu timafika pothera, komano Yesu Khristu alibe pothera. Iyeyo sasowa yankho. Oti alembi ndi Afarisi amene anabwera kwa Yesu Khristu ndi mzimayi ogwidwa mchigololo, iwo amaona ngati kuti Yesu akasowa yankho, komano amene adasowa yankho anali iwowo. Alembi ndi Afarisiwo anabwerera kwawo ali nyontcholi. Nyontcholi ndi pamene nkhuku yanyowa ndi madzi imachita nyontcholi. Tsono ife dano chewatu timachipantha chichewachi dala. So anachoka ali kakasi, anabwerera kwawo ali amanyazi. Anakumana ndi Yesu Khristu amene iwo amaganiza ngati kuti akasowa yankho, koma anakawayankha, ndipo iwo anabwerera kwawo ali amanyazi, ndipo sanamugendenso mzimayi. Apapa pali chinsinsi, chifukwa kunena zona zake, munthu amene wagwidwa akuchita chigololo akuyenera kuti aphedwe ndithu, chifukwa malemba amanena kuti mphotho ya tchimo ndi imfa. Ndekuti molingana ndi lamulo la Mose, mzimayi uja amayenera kuti ndithu aphedwe zivute zitani. Komano nkhani itafika kwa Yesu Khristu, Yesu analemba pansi ndi chala chake. Nkhani ndiyonena kuti kodi Yesu amalemba chani pansipo? Tisayiwale kuti Yesu Khristu adalemba pansi kawiri. Ndekuti poyambapa atalemba akuti anaweramuka nkuwafunsa kuti amene alibe tchimo mwa inu amponye mwala mzimayiyo. Kenako anapitirizanso kumalemba. Ndiye atalemba kachiwiri anamuwuza mzimayi kuti inenso sindikutsutsa iwe, sindikukuyimba mlandu, kadzipita. Malemba timadziwa kuti Mulungu adalemba ndi chala chake, apanso Yesu amalemba ndi chala chake.
Pa buku la Yeremiya chapter 31 verse yake ya 31 pamene patu Mulungu adalemba ndi chala chake, komano adalembatu kawiri. Tate ntioneni Yeremiya chapter 31 verse yake ya 31. Akutinji, akufotokoza kuti chiyani? Yeremiya 31 verse yake ya 31. Tate ndiwerengeni limodzi. Yeremiya 31 verse yake ya 31. Akuti bwanji pamenepa? Yeremiya 31 verse 31 akunena kuti Yeremiya 31 verse 31 akuti taonani masiku adza ati Yehova, ndipo ndidzapangana pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. 32 Simonga pangano limene ndinapangana ndi makolo awo tsiku lija ndinawagwira manja kuwatulutsa m'dziko la Igupto, pangano langa limenelo analiswa ngakhale ndinali mbuye wawo, ati Yehova. Apapa pa Yeremiya 31 talekeza kaye 32 kumatipitiriza, akuti masiku adza ati Yehova, ndipo ndidzapangana pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. Apa ukambano kuti Yehova masiku abwera afika amene Yehova adzapangana nafe, makamaka za pangano latsopano, pangano latsopano. Ndi akunena kuti pangano latsopanoli likusiyana ndi pangano lakale limene adapereka kwa ana a Israeli. Yehova akupanga introduce kapena kuti akutiwululira za pangano latsopano limene lili losiyana kwa mtuwa galu ndi pangano lakale limene Yehova adawapereka, adawapatsa ana Israeli nthawi imene adawagwira dzanja kuwatulutsa mu dziko la Igupto, pangano limene adalilandira pa phiri la Sinai Mose. Ndeno akuti chifukwa chimene akubweretsera pangano latsopanoli nchifukwa chona kuti pangano lakalelo lidaswedwa, anthu analiswa, analiphwanya kapena kuti sadalitsatire pangano lakale. Ndi chifukwa pangano lakale analiswa, lidaswedwa, Mulungu akuti pangano ili alukanika kulitsatira. Ndi kuti ana Israeli ineyo ndimenawo ndi pangano lakaleli, ndi kuti ana Israeli atapchiti. Chifukwa ngakhale tidapangana kuti asunge malamulo a Mose, komano akulephera, sakukwanitsa. Ndi ine kuti ndaweruze molingana ndi lamulo la Moseli, ndi kuti ana Israeli chikhala chipere, ndipo amaliza wonse akufa. Chifukwa chani? Chifuna kuti lamulo kapena kuti pangano lakale limene Mulungu anapangana ndi ana a Israeli, limene lidatsika pa phiri la Sinai, pangano limeneli akuti palibe amene anakwanitsa. Verse yake ya 32 alunena apa kunena kuti simonga pangano limene ndinapangana ndi makolo awo tsiku lija ndinawagwira manja kuwatulutsa m'dziko la Igupto, pangano langa limenelo analiswa ngakhale ndinali mbuye wawo, ati Yehova. Ndeno Mulungu akunena kuti pangano limene lili latsopano ndi losiyana kwambiri ndi pangano limene Yehova adapangana ndi ana Israeli pa phiri la Sinai. Chifukwa chani? Akuti pangano limene adapangana nawo pa phiri la Sinai,
pangano limenelo analiswanya, adaliswa, adakanika kulitsata. Pangano limeneli ndi limene anabwera nalo alembi ndi afarisi pamaso pa Yesu kuti molingana ndi malamulo a Mose amene wagwidwa opanga chigololo agendedwe miyala. Ana Israeli kapena kuti awawa ndani awa alembi ndi afarisi magwira outdated covenant kapena kuti anali muchipangano chakale, kapena kuti anali muchitsamunda titelo mwina mwake anali muchitsamunda, kapena kuti amachita moyo wauzimu wamakedzana. Pano patili mnkhani ya technology, ya technology imene sitikuyenderanso muzachikalekale, tikugwiritsa ntchito technology chichewa chake timatero. Komano awawa alembi ndi afarisi samadziwa kuti Yesu Khristu ali mu pangano latsopano. Alembi ndi afarisi sankadziwa za kusintha kwa pangano. Yesaya 31:31 akukamba za pangano latsopano limene lili lolekana ndi pangano lakale la Mose la chitsamunda. Yesu Khristu iyeyo pamene amalemba koyamba pansi amalemba za pangano lakale, ndipo pangano lakale ili akuluakulu inu. Pangano lakale ilili la Moseli palibe ni modzi yemwe amene angalikwanitse. Oti kuti Mulungu atiweruze ifeyo ndi malamulo a Mosewa palibe amene angakapulumuke kumwambako. It's impossible, ndi zosatheka. Mulungu kuti atiweruze ndi pangano lakale, pangano la Mose, usachite chigololo. Tonsefe pa dziko panopa ndifa chigololo, tidaperewera, timapanga chigololo muntima mu ifeyo. Inu matani kodi? Ndife anthu achigololo muntima. Ndi Mulungu anaona kuti munthu ni mvulaza, munthu ndioperewera, kuti ndimuweruze ndi malamulo a Mose. Tingopweteka ku munthu uyu woperewera uyu alije kalikonse. Munthu uyu ndioperewera sangakwanitse. Ana Israeli kuti iwo anangochita makani nthawi imeneyo ngumapanga matamo kuti Ambuye tipatseni pangano lidzasunga. Mulungu ankadziwa kale kuti munthu sangasunge pangano la Mulungu. Munthu ndi wolephera, munthu sangakwanitse. Mzimayi wa chigololo adapanga chigololo ngakhale amadziwa kuti chigololocho sichoyenera kupanga. Sikuti anthu ifeyo timapanga machimo, kapena kuti sikuti ifeyo timaphwanya malamulo chifukwa kuti ife tikufuna kuphwanya malamulo, komano tinabadwa operewera chifukwa cha kholo lathu Adamu. Nde Mulungu akudziwa kuti athomu kamanga ndoperewera. Mulungu akudziwa kale kuti ashawa kunchesi uko ndoperewera. Ndeno ineyo kuti ashawa ndi aweruze ndi malamulo a Mose, ashawa ndi aphawa akufa. Ndeno Yesu adafunsafunso kuti mwa inu amene sadachitepo tchimo ayambe kumponya mwana mzimayi. Yesu ataona molingana ndi malamulo a Mose ndi zoona adi kuti mzimayi ameneyo amene akuti aphedwedi, koma osati mzimayi yekhayo, komanso onse aja amene amafuna kumugendawo amene kuti aphedwe. Chifukwa chani? Chifukwa kuti molingana ndi malamulo a Mose palibepo amene ali wampheu. Molingana ndi malamulo a Mose palibe amene ali olungama. Malamulo a Mose ndi oyera, ifeyo ndife anthu operewera.
ndipo kuti mulungu atiweruze molingana ndi malamulo a Mose, palibe amene angakhale olungama chifukwa tonse timaphwanya malamulo. Palibe amene saphwanya malamulo pa dziko lapansi. Nde mulungu podziwa kuti tinachimwa, tinaperewera, anaona kuti no, tisinthe lamulo, tisinthe pangano. Nde anabweretsa pangano latsopano. Pangano latsopano likuti bwanji kodi? Pa Yeremiya 31 verse yake ya verse 33 akunena kuti, verse yake ya 33 akuti, koma ili ndi pangano limene ndidzapangana ndi nyumba ya Israeli atapita masiku aja, ati Yehova, ndidzayika chilamulo changa mkati mwawo, ndipo mu mtima mwawo ndidzachiyemba, ndipo ndidzakhala Mulungu wawo nadzakhala iwo anthu anga. 34 Ndipo sadzaphunzitsa yense mnansi wake ndi yense m'bale wake kuti mudziwe Yehova, pakuti iwo onse adzandidziwa kuyambira wang'ono kufikira wamkulu wa iwo, ati Yehova, pakuti ndidzakhululukira mphulupulu yawo ndipo sindidzakumbukira tchimo lawo. Oh yes. Apa pangano latsopano likutsindika kunena kuti palibe kuwerengera kwa machimo athu. Pangano latsopano likunena kuti machimo athu sadzakumbukiridwanso. Pangano latsopano likunena kuti ifeyo machimo athu anakhululukidwa ndipo sadzakumbukidwanso olompang'ono pomwe. Mulungu anadziwa kuti munthu anachimwa, anaperewera, komano chifukwa cha chikondi chake Mulungu anaona kuti ineyo munthu kuti ndimuweruze molingana ndi ntchito zake kapena molingana ndi malamulo, palibe amene angakalowe kumwamba. Ndi Mulungu anabweretsano chisomo. N'chifukwa chake pa buku la Yeremiya 31 verse 31 tikumva kunena kuti kukuli kusinthika kwa pangano. Komanso Yohane chapter 1 verse yake ya 17 apapa ndithu akufotokoza kusiyana pakati pa Mose ndi Yesu Khristu. Yohane chapter 1 verse yake ya 17 kodi akuti motani pamenepa? Tatiyeni tiwerengeni Yohane chapter 1 verse yake ya 17. Akuti chiyani? Pakunena kuti chifukwa chilamulo chinapatsidwa mwa Mose, chisomo ndi choonadi zinadza mwa Yesu Khristu. Malemba akutipatsa mautumiki awiri otsutsana, osiyana. Mose akuti analandira lamulo, koma Yesu Khristu anabwera ndi chisomo ndi choonadi. Funso nkumati, mzimayi wachigololo iyeyo ndithu ntheladi pano mbambadi makate amayenera kuti agendedwe miyala? Amayenera kuti agendedwe miyala molingana ndi chani kodi? Lamulo la Mose kapena kuti pangano lakale limene analandira pa phiri la Sinai. Nzoona ndithu amayenera kuti agendedwe miyala chifukwa anagwidwa ali mkati mochita chigololomo. Koma funso nkumati, nanga chifukwa chiyani ngakhale lamulo la Mose likulamula kuti agendedwe miyala, koma mzimayiyo sanagendedwe miyala? How takeable? Kanjingerezi kale. How takeable? Kodi zikutheka bwanji? Apapa pachitika masamu otani? Molingana ndi malamulo a Mose, mzimayi akuyenera kuti agendedwe miyala. Koma funso nkumati,
Nchifukwa chiyani sanagendedwe miyala? Kodi apamenepa lamulo la Mose lidagwiradi ntchito pa mzimayi ameneyu kapena iyayi? Yankho lake nchachidziwikire kuti silidagwire ntchito, chifukwa likadagwira ntchito ndekuti mzimayi amene aphedwe agendedwe miyala. Nde ngati lamulo la Mose silidagwire ntchito, nde nanga ndi lamulo lake liti limene Yesu adagwiritsa ntchito, kapena mchiweruzo chanji chimene Yesu anagwiritsa ntchito? Pamenepo mpamene tiyenera kuti tilingalirepo molula mozama. Eyetu nde apapa mchachidziwikire kuti Yesu Khristu sadagwiritse ntchito pangano lakale la Mose. Mose tusadakalowe nawo kenani ayi. Pamenepo tidzifunse mafunso kuti nchifukwa cha ngati mzimayi wachigololo sanaphedwe, ndekuti nchachidziwikire kuti Yesu Khristu sadagwiritse ntchito malamulo a Mose chipangano chakale, ndekuti anagwiritsa ntchito chani? Anagwiritsa ntchito pangano latsopano, chisomo. Anagwiritsa ntchito chisomo. Yes, zona ali molingana ndi malamulo a Mose, mzimayi amene kuti agendedwe miyala, komano chisomo chinali chachikulu kuopsa zedi kuposa mlandu wake. Anthufe tikuyenera kudziwa kuti chisomo chimene chili mwa Yesu Khristu chinapambana ukulu wa tchimo. Chisomo cha Yesu Khristu chimene chidabwera chinaphimba zofowoka zathu zonse, onena kuti tchimo likulenga kwambiri, likunama kwambiri pamaso pa chisomo. Mphoto ya tchimo ndi imfa. Tikuyenera kuti tiphedwe, koma chifukwa cha chisomo chimene chinabwera ndi Yesu Khristu, ifeyo akunena kuti sindikuwimbanso mlandu. Mlandu wathu unatha chifukwa cha chisomo cha Yesu Khristu. Lamulo ilolo lidalephera kutipulumutsa, koma chisomo cha Yesu Khristu chinaphimba zolakwa zathu zonse. Ife Mulungu afuna kuti titsamire kapena kuti tibisale pansi pa chisomo. Koma zoti ayi ine Ambuye nimapanga zakuti, ndine wakuti, nimachita izi ndi izi, nimasala kudya, nimachita chakhumi akuluakulu. Ife tungofunikira chisomo basi. Ife tikuyenera kuti tiloze chisomo. Mzimayi wachigololo akanati amuwerengera tchimo lake, mzimayi amene amayenera kuti aphedwe ndithu mopanda kumvera chisoni. Koma chisomo cha Yesu Khristu chinali chachikulu. Chifukwa cha chisomo chimenechi, kapena kuti pangano latsopano lonena kuti sindidzakumbukiranso machimo anu, sindidzawerengeranso mphulupulu zanu, pangano limene latsopanoli linaphimba tchimo la mzimayi, ndipo sadayimbidwe mlandu, sadaphedwe. Ifenso sikuti tikalowa kumwamba ife timakwanitsa kusunga malamulo, koma tikalowa kumwamba chifukwa chisomo cha Yesu Khristu nchachikulu. Ndezo mawerengerana milanduzi izi nzapangano lakale. Yesu anamuza mzimayi wachigololo kuti inenso sindikutsutsa iwe. Sana muimbe mlandu mzimayi wachigololo. Pamenepo tsopano pamene moyo wauzimu umayambika. Moyo wauzimu umayambika pamene tazindikira chisomo. Moyo wauzimu umayambika pamene ife takumana ndi chisomo. Koma ngati ife dakali mkati mozunzika ndi tchimo, moyo wauzimu weniweni sungabwere pa moyo wathu. Mzimayi wachigololo atakumana ndi chisomo, moyo wake unasinthika, anayamba kukalalikira. Chifukwa chani? Anazindikira za chisomo cha Yesu Khristu. Lero lino Mulungu akunena kuti machimo awo ndi kusayeruzika kwawo sindidzakumbukiranso. Aheberi
chapter 10 verse yake ya 17. Yes, Aheberi chapter 10 verse 17. Tatiyeni tionele limodzi Aheberi chapter 10 verse yake ya 17. Aheberi chapter 10 verse yake ya 17 akuti ndipo machimo awo ndi koma tiyambe verse yake ya 16 bwanji 16. Ichi ndi chipangano ndidzapangana nawo atapita masiku ajawo anena Ambuye, ndidzapereka malamulo anga akhale pa mtima pawo ndipo pa nzeru zawo ndidzawalemba. 17. Ndipo machimo awo ndi masayeruziko awo sindidzawakumbukiranso. Mulungu akunena kuti machimo awo ndi kusayeruzika kwawo sindidzakumbukiranso. Tili mu nthawi imene Mulungu sawerengera machimo athu. Tili mu nthawi ya pangano latsopano limene Mulungu sawerengera mphulupulu zathu. Mulungu sawerengera machimo athu, sanawerengere tchimo la mzimayi wachigololo. Chifukwa chani? Mulungu anadziwa kuti munthu ndi woperewera. Mulungu kuti ndimuwerengere ine munthu kuti ndimuwerengere mphulupulu zake za tsiku ndi tsiku, akuluakulu ndi ndani amene angakapulumuke. Zili ngati ana athu ku nyumbako inu kuti tidzawerengera machimo awo tsiku ndi tsiku, tiphatwa anawo. Inu tiyaphaka. Ana athu amatichimwira deire, ana athu amatilakwira deire. Kumano tekeze tu mwana wathu amangidwa, mwana wathu ali kundende, ngati kholo timamva bwa ujeni uyuyu Solomoni, kuti Solomoni sokodi Abisalomu, iyeyo adalionera kuti waukira bambo ake, komanso tu pepani koma anagonana ndi azimake azimake ye ndi tudziwa likuswa mtengo. Nkuukira funa kulanda ufumu, komano ataphedwa Abisalomu, Davide adalirabe kuti mwana wanga wafera khundu ya abale. Abisalomu inu chimwana choyipa ngati icho. Chimwana choyipa chosamva chinkhurukumve choukira, komano chitaphedwa cha Abisalomu ngati kholo. Davide analira, mwana wanga wafera khundu ya abale, mwana wanga. Inu Mulungu si munthu. Chikondi cha Mulungu ndichozama, chinapyola mlandu wathu. Chinapyola mlandu wathu. Chisomo cha Mulungu chili ngati kholo lili mchikondi pa mwana wake. Nchifukwa chake palibe maliro amene amapita kali kanunu, pamapezeka peolira basi kholo. Olo ena aziti yayi chinali chigawenga, chinali chimbava chimene chichi. Kholo berizati mwana wanga. Ndiye Mulungu akuti inuyo ngati kholo makonda ana anu choncho, ndiye what more ineyo kuli bwanji. Ndiye tikamaweruza tisamaweruze ngati munthu, ifenso oweruza yayi. Anthu onse amayembekeza kuti mzimayi wachigololo akwena kuti aphedwe, komano anakakumana ndi chikondi cha Mulungu, anakumana ndi chisomo cha Mulungu, mzimayi sadaphedwe ndipo ale sanalodapo. How takeable, zikutheka bwanji? Chimene chocho ndiye chisomo. Ifeyo timayidzimba mlandu chifukwa chani? Chifukwa tidakali mu chipangano chakale. Koma ngati ifenso tili mu chisomo, ndekuti ifeyo sitingadzimbe mlandu. Ndekuti ifeyo tikhalabe anthu olimba mtima kuti ineyo ndikalowabe moyo osatha. Chifukwa chani? Akuti Mulungu sawerengera machimo anga, Mulungu sawerengera mphulupulu zanga. Imeneyo ndiye mphamvu ya chisomo, power of grace. Pepani ndipepese lero li ndatenga nthawi. Ndatenga nthawi pepani kwambiri.
ndilekezekaye pomwepo ndipase m'bale Tom Khamanga. Yes, tiyamikire ndithu abusa kuti mwatipatsanso chakudya cha lero cha uzimu. Poti Bible is very clear manena kuti munthu sadzakhala ndithu ndi moyo ndi mkate wokha, Zona za. komanso akuyenera kuti azidyanso chakudya cha uzimu. Chimene chichi. Ndiye tiyamikire kuti ayi mwakhutitsa mimba zathu Ziwa mukwambiri. komanso thupi lathu la uzimu. So munso ndithu ndimene tikuchitira program imene ya Bible Talk Show tsiku la lero. Monga mmene nanenera poyamba kunena kuti pakutha ndithu kwa ulaliki imenewu tizabwere pamene tizatsegule maline athu nkutheka kuti you have been waiting for this moment and the time is now kuti you can start sending your questions kugwiritsa ntchito ndithu nambala zomwe zili pansi ndithu pa kanema wanuyo. Numbers ya TNM, Airtel, zonsezo ndithu namba zomwe mukhoza kugwiritsa ntchito kuti inu ndithu mukathe kutumiza mafunso anu amene muli nawo, kaya ndithu ndi ndemanga yokhudzananso ndi mmene mwamvetserera mawu a Mulungu kuti abusa inenso ndithu ayi kwanga nkufuna kuyamikira monga mmene ndamvetserera mawu a Mulungu umunso ndi mmene ndithu ayi ndapindulira mtsiku la lero. So you can free also do that potumiza ndithu ma message anu. Nambala ndi 08 awiri 22 51 51 6 imeneyo ndi ya 08 ndipo tingoyibwerezanso 08 awiri 22 51 51 6 imeneyo ndi ya 08 ndipo ya 09 ndi 098 25 72 777 098 25 72 777 ndekuti mukatende kuti ayi muti tanso ndithu kutulumikiza mprogram imeneyi. And ndikudziwa kuti apaso tikuona kuti nthawi yatsa pang'ono nde mwina zingofuna zingokhala ndithu za mango akati mango changu kuti mwina ndithu tikhoza kungowerenga mauthenga awiri atatu kenako tionenso kuti tikhozanso ndithu kulambula motani bwaloli potengera kuti bwaloli ndithu ndilosiyirana. Apa ndingopita ndithu kuthenga umodzi amene ndithu ndauona apa kunena kuti hi GBS, my name is Francis Banda from Kasungu. My question is the story of adultery woman. We are just seeing the woman only being taken to Jesus Christ. Where was the man? I think that is the question. Afusa mchingerezi kuti ayi akutenda kuti iwa Francis akutenda kuti nkhani ya adultery woman enzima amene agwidwa pachigololo ndiye kamene kutengedwa pititsa kwa Yesu Khristu. Komano mamuna ayo ali kuti amene amachita naye kusawiruzika Bible sili clear pamene anathawa tsozo ti wakazi ndi mmene sanachite machawi anakati kuthawa Anakanika. wamuna anakwanitsa kuthawa. Aya Francis fuso lankhulano ndimeneyo yeah, so auti anathawa munayo nditi that's also mmene ayankhira abusa kunena kuti munayo anathawa ndithu ndikupitirira bili program yathu nkutheka kuti mukhoza funa kuti ayi muthenso ndithu kutumiza mafunso anu mukhoza kuti tangutsani ndi mphindi zochepa chabe apa ndifuna tionenso kuti pamene panso pa online ipa pali zotani pamene panso ndithu uli ayi tiyamikire amenepo ndithu amene wa Philip Dane Mvula akuti ayi I'm following amene ndithu agwitsa achita ndithu pamene pa GBS Your Family TV akuti I'm following and panso ndithu pa page ya Pastor Fred Nkwazi pamene panso akuoneka kuti ena amene ndi Simplex Joshua naonso kuti ayi ndithu ndili nanu limodzi ya ndikuonanso ndithu anthu osiyanasiyana amenepo ena wandithu akuti ayi zili bwino abusa tsonza kuti ayi ambirinso ndithu mukutitsatira kudzetsa kugwiritsa ntchito so ndithu ma online platforms ena ndena amene ndithu tikufikirapo makamaka mu tsiku la lero. Mwina nkuthe kuti ayi kodi tipange bwanji ifenso tikufuna kuti titumize ndithu comment yathu pamenepo kodi kuchita kwake ndithu nkotani indi mungoyenera ndithu kutumiza uthenga wanu ndithu pa tsamba limenelo kandi tsamba limenelo la GBS Your Family TV tiwerengenso pamenepo sikuti tingodikira kuti mukhoza kutumiza text message kapena WhatsApp message yokha ayi komanso mukhoza ndithu kutumiza pa tsamba lathu
limene la GBS Your Family TV, ndipo tikatero ndikuti tiyankha funso lanu pompano sizofudikiranso kuti nanga zochodikiranso kuti papitenthaga yeah. pompo eti muyankha ndiye tifuna tionenso kuti mapeji enamo ndithu muli zotani kuti ena ndithu akuyankhula zotani pameneponso mmafuna kuti tipitenso pa Pastor Fred Nkwazi pamenepo tione kuti kodi pali zotani pamenepo ena pakunena kuti azingotionetsanso ena mutitsatira program ineyi awa ndithu ali nafe muhone akuti following ndithu alubrix pita kuti watching from Lilongwe Golf Club tiyamikirenso ndithu kuti mukutioneranso ngakhale kuchokera madera ena ataliatali awa kuti awake smart kuti watching from Zambia. Yes, amene wandithu amani atate akadaya amene wandi akuti abusa. Yes, singoti abusa basi amene wa Maxwell Mvula amene wansa kuti watching from Kasungu. Yes, kukangati Kasungu ndithu angapo taonapo ndithu kukangati kuti kumeneko mukutitsatiranso ndithu bwino zimene zikutionetsanso kuti ndithu kumeneko kakanema amene wa GPS ngofikirika apasa amene wandithu ati afik great job. Yeah, amene wandithu akuti watching from area 50 Langero amene waso ndithu kenako apa akuti Scott Wood akuti watching from Port View. Tiyamikirenso ndithu anthu amene mukutitsatiranso ngakhale kudzera ma online platforms athu mwina kuthekerena simukudziwa ndithu you can just follow us on GBS Your Family TV ndithu amene po mukateno muzilipeza ndithu pa Facebook page pathu komanso ena mutafuna ndithu mukhoza kumatipezanso ndithu pa YouTube channel chathu pongosecha ndithu GBS Malawi pa YouTube upo ndikuti mukatero ndikuti mukhozanso kumatitsatira ma live programs athu momwe ndithu zimakhalira nthawi ndi nthawi apa ndithu ndisinifuna ndichutsengakandiwa komabe I just wanted to recognize some of the people amene mukutitsatiranso dzera ma online platforms athu timayamikira tikaona kuti nanunso you're giving us a signal kuti muli pamenepo mukutitsatira nde timayamikira kwa basi. Ine ndimalize monena kuti ndiperekenso ndithu ulemu kwa anthu amene ndithu ali behind the scene Romeo Kanzika amene sizakuonetsetsa kumakina umeneko kuti zonse ndithu zikhale zikuyenda bwino monga amene zakhalira chonchi komanso pa kamera pamenepo tikukamba amene Mese Vyula Muhango msungu anaso amene ndithu amaonetsetsa kuti zithu zikhale zikufikani bwino monga amene zakhalira chonchi. Dzina langa ndi Tom Kamanga. Yes, kufikiranso kuti ndibwerenso tsiku lina kumabe ndingolowa lola Pastor Fred Nkwazi kuti mutseke ndi mawu anu omaliza. Chabwino. Titsendere kwangula program imeneyi tsiku la lero ndikuyamikeni nonse amene ndithu mwatitsatira program imeneyi. Mulungu akudalitseni zikomo kwambiri mwakoma nonse.